Nesër do të jetë diela e parë jo pune. Inspektorati i Tregut do bëri thirrje të gjithë punëtorëve të paraqesin çdo rast nëse ballafaqohen me shkelje të drejtave të tyre. Me hyrje në fuqi të ndryshimeve dhe plotësimeve ligjore, inspektorati do të vendosë edhe kujdestari në për rajone. Denoncimi mund të bëhet përmes superfaqes dit.gov.mk me dorëzim të një paraqitjeje në arkivat e njësive rajonale dhe zyrës qendrore të IQT-s në numrin e telefonit 15131 ose të inspektorët kujdestar në për rajone për të cilët mund të merrni më shumë informacione në vefaqen e tyre. Ata që do të punojnë të dielën në veprimtarinë të cilat procesi tekniko-teknologjik nuk mund të ndërpritet, do të duhet të marrin më ditje më të larta për 50% dhe duhet të kenë një ditë të lirë të cilën do të mund ta shfrytëzojnë brenda 7 ditëve të ardhshme. Eviti i ri sjell edhe ndryshime të tjera. Prej sot rritet çmimi i rrymës dhe ngrohjes qendrore. Sova nasha odluka, cenata na električnata energija za domaćinstvata se zgolemuva za 9,48%. Realnoto zgolemuvanje, kako što kažav, će беше mnogo povećе, no uspeavme da skratime mnogo trošoci i dopolnitelno vladata prevzema obvrska да им помогне на државните компании во наредниот период. Цената на парното во градот Скопје ќе се зголеми за 14%. Со оваа наша одлука се враќаме на ниво на цена на топлинска енергија која што сме имале во 2018 година, имајќи во предвид дека за 16% од 2018 година до денес ја имаме намалено цената на топлинската енергија. Министрија и економист до осигурување дим финансијаре пр фамилијат ме та ардура то улта, те целат до тамарин фатура ме то улта пр енергија електрике. Лицата со ниски примања за самец, доматинство со 2 члена и за доматинство до 3 члена се стекнуваат со намалување на месечната сметка за потрошена електрична енергија во износ од 600 денари месечно, а лицата со ниски примања за доматинства со 4 члена и за доматинства со 5 члена или повеќе члена се стекнуваат со право на намалување на месечната сметка за потрошена електрична енергија во износ од 800 денари месечно. Муајне артше министрија и економист до те шпалди тири публике курсе ндарија и ендимас финансијаре до те бојат си пас паримит та артурове мато улта та фамилјеве на витин 2021.